L'étale. Non loin du port, la nuit, lorsque l'essor des tours et des palais vertigineux s'affaissent dans l'ombre et que brûlent des yeux de braise, le quartier fauve et noir allume encore son vieux décor de vis et d'or. Des commères, blocs de viande tassée hélas, interpellent du seuil de porte basse les gens qui passent. Derrière elles, au fond des couloirs rouges, des feux luisent, un rideau bouge et se soulève et permet d'entrevoir de la chair nue en des miroirs. Le port est proche, à gauche, au bout des rues, l'emmêlement des mâts et des vergues obstrue, un pan de ciel énorme. À droite, état grouillant de ruelles difformes, choix de la ville, les foules obscures s'y dépêchent vers leur destin de pourriture. C'est l'étal flasque et monstrueux de la luxure, dressé depuis toujours sur les frontières de la cité et de la mer. Là-bas, parmi les flots et les hasards, ceux qui veillent mélancoliques au banc de quart, et les mousses dans les agrès et les cordes pendues, et les marins hallucinés par les yeux bleus des étendues. Tous en rêvent et l'évoquent, tel soir, le cru désir les tord en effréné vouloir. Les baisers mous du vent sur leur torse circulent, la vague éveille en eux des images qui brûlent, et leurs deux bras supplient et longuement se désespèrent, et s'exaltent, tendus du côté de la terre. Et ceux d'ici, ceux des bureaux et des bazars, chiffreurs têtus, marchands précis, scribes hagards, front assoupli, cerveau loué et mains vendues, quand les clés de la caisse au mur sont appendues, sentent le même rut mordre leur corps, tel soir. On les entend descendre en troupeaux noirs, comme des chiens chassés du fond du crépuscule, et la débauche en eux si fortement bouscule leur avarice et leur prudence routinière qu'elle les use et les détraque et les ruine avec colère. C'est l'étal flasque et monstrueux de la luxure, dressé depuis toujours sur les frontières de la cité et de la mer. Venu de quel lointain bénin ou fatidique, venu de quel comptoir fiévreux ou méthodique, avec en leurs yeux durs la haine âpre et sournoise, avec en leur instinct la bataille et l'angoisse. Autour de femelles rouges qui les affolent, ils s'assemblent et s'ameutent en rameuses paroles. De gros lambris fougueux et des ornements crus luisent au long des murs et par bouquets se dardent. Des satyres sautants et des bacchus ventrus rient d'un rire immobile en des glaces blafardes. Des fleurs meurent. Sur des tables de jeu, les bols chauffent, tordant leurs flammes en cheveux bleus. Un pot de farce s'encrasse au coin d'une étagère. Une chatte bondit vers des mouches légères. Un ivrogne sommeille étendu sur un banc, et des femmes viennent à lui et se penchant, frôlent ses yeux fermés avec leurs seins énormes. Leurs compagnes, reins fatigués, groupes qui dorment, sur des fauteuils et des divans sont empilés. La chair morne et vague d'avoir été foulée par les premiers passants de la vigne banale. L'une d'elles coule en son bas un morceau d'or, une autre baille et s'étire, d'autres encore, flambeaux défunts, tirent s'usés des bacchanales, sentant l'âge et la faim, les fleuris du museau, les yeux fixes, se caressent la peau d'une main lente et machinale. C'est l'étal flasque et monstrueux de la luxure, dressé depuis toujours sur les frontières de la cité et de la mer. D'après l'argent qui teinte dans les poches, la promesse s'échange ou les reproches. Un cynisme tranquille, une ardeur lasse, préside à la tendresse ou la menace. L'étreinte et les baisers ennuient. Souvent, lorsque les poings s'entrecognent au vent, des insultes, des jurons, toujours les mêmes. Quelque gaieté s'essore et jaillit des blasphèmes. Mais aussitôt retombe, et l'on entend, dans le silence inquiétant, un clocher proche et haletant, sonner l'heure lourde et funèbre sur la ville, dans les ténèbres. Pourtant, à certains mois, quand les fêtes émargent, l'hiver, à la Noël, l'été, à la Saint-Pierre, le vieux quartier de crasse et de lumière monte vers le péché,
avec un élan large. Il fermente de chants hurlés et de tapages, fenêtre par fenêtre, étage par étage. Ses façades dardent de haut en bas, le vice, jusqu'au fond des galetas, brament l'ardeur et s'accouplent les rages. Dans la grande salle où les marins affluent, poussant au-devant d'eux quelques bouffons des rues, qui se convulsent en mimiques obscènes, les vins d'écume et d'or bondissent de leur gaine. Les hommes s'oubraillent comme des fous, les femmes se livrent, et tout à coup, les rutes flambent, les bras se nouent, les corps se tordent. On ne voit plus que des instants qui s'entremordent, des seins offerts, des ventres pris, et l'incendie, des yeux hagards en des buissons de chair brandie. Cela monte et s'affaisse pour remonter encore, et cela roule ici que des marées exaspérées, jusqu'au moment où l'aube emplit le port, que la mort ardente au renouveau balaye et repousse vers les havres ce qui reste sur le carreau de débauches tuées de cadavres. C'est l'étal flasque et monstrueux de la luxure, où le crime plante ses couteaux clairs, où la folie, à coups d'éclair, fêle les fronts de meurtrissures. C'est l'étal flasque et monstrueux, dressé depuis toujours sur les frontières tributaires de la cité et de la mer.